Merhaba herkese. Bugün Windows bilgisayarınızla Python nasıl kurulur bunu anlatacağım. Tam kurulumu 2 adımda yapabilirsiniz. Tarayıcınızı açın ve python.org sayfasına gidin. Windows bölümünün altında son sürüm için olan butona tıklayın. Python kurulum dosyasını indirdikten sonra çalıştırın. Tüm kullanıcılar için başlatıcıyı yükle ve Python'ı petekle onay kutularını seçtiğinizden emin olun. Ve sonrasında ileri butona tıklayarak kurulumu tamamlayın. Konnichiwa minasan. Kuyo wa Windows PC no Python install suru hoho o setsume shimasu. Furu install kara tutsu no suttepu do install dekimasu. Browser window o hiraki python.org no idou shimasu. Windows section de saishin no Python release no botan o kulikku shimasu. Download shitara Python install o jikai shimasu. すべてのユーザーにランチをインストールするチェックボックスだ。Python のパートに追跡する。チェックボックスを必ず選択してください。Hello everyone. Today I am going to tell you how to install Python on your Windows PC. You can install from the full installer in 2 steps. Open a browser window and navigate to python.org. Under the Windows section, click the button for the latest Python release. Run the Python installer once downloaded. Make sure you select Install Launcher for all users. Add Python to Path checkboxes.